Ini kéngkén sebenarnya tuh. Lihat. Oh, nu tuh. Kenapa bangké? Mana, bin, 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 nah, bin. Bin. Uling di pura balik main. No. Iki sang dék, jelék ja bun kah. Top, nabuh titiang suksma nggih. Nyep milu ke sétra nah. Langsung kremasi sih cang ya yong. 2 tahun sing ketemu ternyata nu ci kumat. Nah, sing kéngkén swastiastu, wong lingsir titiang sareng sami. Tahun kuda karpet niki ya. Makelo tan polih ngiring Ida Betara tedun iriki ring Dalem Pauman pidan tahun 2009. 2010, 2011, 2012 sing 14 ten. Kene suud Covid. Tiang penyakit Covid, si malu Covid. Ida nabi, "Adi orang Covid man." Nggih, da, nak kéngkén ada unduké Covid sing ngerti bebedak kéto. Iraga jelema belog-belog ini alih Covid, apa ijak sekan dong. Covid nika nak sing kena ben ngertos, sing kena ben ngerti, sing kena benarka nak nyenjek nak kéngkén jak Covid teka. Jani ilang-ilang kedidiané. Maka mangkin suksma niki semeton titiang sareng sami sané wénten ring Gang Kamboja sampun prasida nyarengin titiang. Nggih. Yén wong orang Calonarang dini di Dalem Pauman jak pasti bak. Pura Dalem Pauman, pura dalem paling sugih, pom bensin madué. Kaki Ida Betara lunga kija ke Gunung Agung, Ida lunga telah lengis dika numbas bensin. Lengkap, makanya di Bali nika hebat. Jani raga bani ngorang gumi Bali hebat, karena Bali begitu indah, Bali begitu antik, dan Bali begitu unik yang harus kita jaga. Bali, BALI, bat abul liu isini, isini bane kuda papat, banten, adat, lelanguan, idep, nyén ja ngoyong di Bali, tetep mangamong agama Hindu, harus tetep nganggon banten. Dungsap tuh. Oh. Asal bo ngaku dadi wong Bali magama Hindu, asal sing nu nganggon banten, de orang iraga nak Bali. Makanya iraga harus tetap niki pageh. Makanya banten, adat kéngkén iraga hidup di Bali, ngelanyam, mabraya, ngelah misan minot adat, tradisi pangidang iraga paras-paros, segilik, seguluk, selungluung, sebayantaka. Lelanguan apa? Apa carané misi gending? Apa carané misi sesolahan? Napi ja yadnyané misi ilén-ilén cara mangkin to Ida Betara Napat Pertiwi, Ida dan tiang sareng sami pres tiang sané mangkin. Sugra titiang Ida nggih ampura kén titiang sira diajeng gitu. Sugra titiang sugra nggih. Wah, alon-alon Ida nggih. Tinggi sekali Ida. Nah, mula kéto iraga ngwangiang Betara to pang tegang, pang sing umah iragané lebih tegeh kén Betarané to. Langkah-langkahin bakat Betarané nak sesana iraga di Bali harus jaga. Makanya yén ba ada cara jani upacara misi puja wali daging ané madan adunang Ida Betara, iraga harus sumanggup dan iraga harus ada konsep niki pang seken-seken semeton sané nonton, boya nonton semata tetapi ikut memberikan doa. Tetep ngidang ira kurang bakti. Pegat-pegat bungut ini. Nah, orang iraga pang kéngkén tetep ngaturang bakti. I lantas idep iraga nak Bali pang ngelah prinsip, pang ngelah idep. Pasti jeneng nyaman jange tompel. Jangan lakon nih. Pel. Pel. Udah di mangku jadi konyo udah di mangku. CM celekontong mas, udah jadi celekontong mangku. Asal mang ya dalam pauman jeg lolos dadi mangku. Hah? Yo, bunguté bebalian. Damel. Bel. Pang pada matingkah, pang matingkah, ci seken, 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 soléh, solah, solah, sini pang saja, pang sing soléh, soléh, ci masolah. Mék kendangé bas keras. Ija tukang sound. Nah. Ini kéngkén sebenarnya tuh. Iya. Tadi gamelan ci angklung nyaman cangé, wé. Yan. Alih penabuhné alih. Eh, bocok. Eh, cang idup nu. Dan buan ada penabuh kéné bén teluné mencret onyang. Jumah liak, ibu. Jumah cang ada penabuh kéné, magenep beliang jak banjar. Apa beliang? Lembu, wadah. Eh, bungut cicang, gitu aja, kata cicang bebangga, kata ci. Nah, terima, jani melajah mati, mani di mati pasing bin melajah mati. Begitu ci, mati maluan. Cang ugané ugan Covid bukan mati. Adi buang di. Sing tampi ya Sang Suratmo. Inggih, bener. Bukan kene itu. Wah, iya, nah, maaf ya ini. Nggih, di tiang atuh. Adi bisa di ini Covid. Yang berangkat, ngoyong-ngoyong timpalé bén dua ijo. Ini mau cicing juga. Mati tai ngajak ang. Itu Bang Idang ngai bondres. Sing adi gitu. Nah, liu. Makanya ci dawa ke banci ngomong dini luar biasa. Wah. Ini maro penonton spektakuler. Asal bo di dalam pauman ngaturang ayah penontonnya jebol. Sing ada penonton no, jek konyang padat. Padat, inane agak kenceng-kenceng, minjep kemo apa ngelodang? Iya. Itu doh ayu. Tongos apa dah, Kak? Tongos mayadnya. Kemudian? Mulang pekelem jam 6 pedagingan. Kudu biasanya? Nah, biasanya karo belai yang misi AC. Pada sing misi AC kudu? Nah, satu semalam man, kena air minum dua, anduk sik sabun dua. Ayo dawanya. Biasa kamu. Kemudian kamu? Mas pas. Cang ibi ngiring tu beranda ke kafe ibi. Eh, lemah lengah cang dia tu beranda udah iring ke kafe. Oh, dalan di kafe tu. Yang sing ngiring itu di kafe tu. Kafe lo jalan, masa orang dia jalan ngeleneng tu. Tapi luar biasa. Om Swastiastu. Yan bung ngiget ni ke daerah Denpasar jek mula heran. Dekorasi. Dekorasi barong sibak. Gus De Tegalingah lah. Bener, nih Gus De Tegalingah tinggal di cek kali barong nih mone nih. Bayangkan, nih ben mone sing misi, nih ben mone sing misi. Misi paceng nik-nik duo. Oh, nih nak kengken nih jak duo nih. Paling ada tongos pipis. Tongos pipis, akal cang hebat. Cang ne berpikir mone nak bebalik cang ne di tembok ne berpikir. Pasti mau isolasi jak mone. Sing isolasi nak kamen sing ngelam celana katok ini udah. Makanya jak hebat. Aduh, tak ada di garaso mau balik cingan. Semeton gang Kamboja. Khusus dagang Jepun tuh. Oh. Hebat. Bumi sakti-sakti dini. Tadi wangi sakti. Dangin batu kandek di peken. Ada gumi batu kandek, Yan. Oh. Cicing, cing entut, Ci. Ada kita, Ci, Ci. Ada, Ci. Ada. Oh, berarti Ci sing Covid. Ada kita nih. Asal nu penciuman Ci bagus, berarti Covid sing ada. Asal besing ada tuh mulai tanda-tanda Covid. Jumah cang ada gitu, oh, ke dusun ngigel langsung aja ke Ceko. Oh, di luar negeri? Di Ceko Maria. Lemo lengeh, jadi lemo. Mone hidup aja nih. Enggak, Bu? Montok gede nokane nu masih nyang aja. Bu, dua neng. Dua neng kau ai. Berat pedalam raga ai. Adi bu opak. Menyi opak. Anak noren tuun. Dalam memene. Inan ini jadi ke wong uring, ah. Wah. Pe panak cemrek tembok sing tuun, ah. Dan ini kayu baca tua ada boy. Kene yo. Panak cange dong, Bu. Menji keket. Nek di tembok ogane puan kene pas ida Resi Agung nelpon. Negak. Sing kesiap. Kerauhan panak anake. Cicing mau. Bu langsung kene nak kerauhan. Nyebin ngalih ditu nya. Tenang, tenang ya. Sing kelot bareng ngoyong, ditu glicak-glicak, ben main glicak-glicak. Coba biasa bapakné cenik jani. Bisa uling bokné keriting dadi lurus nyanan. Cengengai. Eh, bungut cang bebaan dija tukang semprot ini. Ada celego jadi nih. Ada cikungunya, Ji. Ji ngaba bungut pelih. Mangkala kéto ngorin nak cerik, kéweh jadi nggak mangkala kéto caranya ngorin nak cerik. Dengkik aja nane. Mesti tadi kéto. Panak cangan cenik. Iya, panak ci bener misalnya tembok iki caranya ngorin. Dé, duun, bahaya. Sing maksudnya duun? Pakin. Engkén. Dé, bahaya duun nggih. Ah, sing maksudnya duun? Bin pakin. Engkén. Dé, duun. Sing maksudnya duun? Di samping kupingnya ngomong. Dé, bangsat.